Écoute, sois très sage et ne dérobe pas ton méchant petit front dans tes 2 petits bras pour avoir vu le peigne et la brosse d'ivoire. Viens, je vais te conter une très belle histoire. Mets-toi là, sans bouger, droite entre mes genoux, et je démêlerai tes cheveux longs et doux. Ah, mais ne détourne pas la tête, que je puisse les dérouler plus beaux que ceux de Bérénice. Elle était reine. Et toi, seras-tu reine un jour ? Et qui sait si, l'été sous le ciel à son tour, à chacun de ses fils, ta natte étincelante ne fera pas briller quelque étoile filante. Éclair brusque ou clarté sereine ? Ou bien encore, comète fabuleuse à la crinière d'or. Ces mèches, par tes jeux tant de fois emmêlées, rayonneront au ciel en boucles constellées. Ta coiffure étoilée, oh, petit front royal, ornera lumineusement le soir austral. Et tu verras aussi ta grande chevelure éblouir le silence où dort la nuit obscure, et de ta tresse éparse en un long flamboiement l'astre déchevelé poindre au noir firmament. Et de ta tresse éparse en un long flamboiement l'astre déchevelé poindre au noir firmament. Va, pars. Je ne veux rien du bonheur vil des hommes. Qu'ai-je besoin d'avoir un enclos plein de pommes ? Sous des mains pleines d'or, un cœur plein de soucis, d'inutiles désirs et de colère aussi. Un front barré d'orgueil, un esprit lourd d'envie. Pourquoi ? N'ai-je donc pas à moi toute la vie, et le soleil, et l'ombre, avec la terre et l'eau ? Mon corps n'est-il pas jeune, et mon visage beau ? N'ai-je pas tout l'amour et toute la jeunesse ? Pourquoi me parles-tu de gloire et de richesse ? Les heures en collier orneront ma beauté, ainsi que les saisons de leur diversité changent à l'infini la parure du monde. Pars seul, écoute en toi l'ambition qui gronde. Travaille, lutte et crie, et crois-toi libre et fort. Sans regarder la vie et sans croire à la mort, cours vers l'espoir humain des chances incertaines. Moi, je verrai le soir assombrir les fontaines, avec des yeux emplis de sagesse et d'amour. J'accueillerai la nuit sans regretter le jour, étant sûre d'avoir toujours toutes les choses dans ma tombe allongée où fleuriront les roses. Ne vous plaignez pas trop d'avoir un cœur trop sombre. Vos yeux seront plus beaux quand vous aurez pleuré. Il naîtra de vos pleurs, il va croître à votre ombre quelques lys inconnus qu'on n'a pas respirés. Ne vous plaignez pas trop d'avoir été crédule et d'avoir cru sans fin ce qui ne vit qu'un jour, car vous comprendrez mieux le grave crépuscule qui saigne comme un cœur qui a déchiré l'amour. Ne vous plaignez pas trop de la douleur divine.
Ceux-là qui sont heureux, ils n'ont pas écouté le battement sacré dont s'enfle leur poitrine. Ceux-là qui sont heureux, ils n'ont pas existé. Ne vous plaignez pas trop de cette amère étude. Vous contemplerez mieux ce qui passe et se perd, et vous saurez enfin, sœur de sa solitude, goûter le soir qui meurt dans un jardin désert. Ma chère, quoi? Déjà vous souhaitez l'amour? Votre enfance s'achève et voici votre tour d'être belle, joyeuse et tendrement vivante. Plus tard, vous aimerez et deviendrez savante en cet art de souffrir et d'espérer en vain. Mais aujourd'hui, soyez heureuse, que le vin d'un sang pur de désir enivre ce cœur rouge. Car c'est assez de vivre et d'être ce qui bouge, ce qui court et respire et palpite. Oh, cher corps d'une jeune beauté que rythme tant d'accords, mystère libre et frais de la grâce ingénue. Gardez-vous pour vous seul encore un peu. Oui, nu, offrez à la lumière une chair sans émoi, et cette pureté que poignarde le moi. Vivez. Vivez, prenez la joie et la jeunesse, les jardins, les vergers, leurs fleurs et leurs promesses, le premier fruit, l'ardeur des heures du matin. Fardez-en votre esprit, dorez-en votre teint, prenez tout. Possédez avant d'être féconde tout le bonheur éparse dans les forces du monde. Ayez tous les pollens, comprenez tous les chants, étreignez le sol vert et les herbes des champs, et que les fils de l'air, arbres en forme d'ailes, protègent vos sommeils sur les mousses nouvelles. Pressez contre vos seins la terre où sont les morts, puis bondissez, criez, et comprenez alors que le bonheur est grand, de la seule jeunesse, qu'il ne faut l'assombrir d'un sentiment qui laisse trop souvent l'amertume à qui voulait le miel. Que l'amour vous épargne encore, et que ce ciel, cet azur, ce soleil vous donne ébloui au beau jour qu'à jamais regrette Iphigénie. Thank you.